Айдарда қабілет барын анықтауымыз қажет. Сіз анықтай алмасаңыз, мен ғалымдарға тапсыратын боламын. Солар анықтайтын болады. Сонда қалай? Олар сізге сенеді деп ойлайсыз ба? Неге сенбейді? Өткендегі оқушыларды құтқарған бейне таспасы кабинетімде тұр. Асықпаңыз. Айдардың құпиясын мен өзім анықтаймын. Жарайды. Тездетіңіз. Al balalar. İmtihan tapsırar vaqta. Eş qanday da qobaljmaŋdar. Öz-özlerinde oylap, oylarında bir jerge jinaqtaŋdar. Bir-birimizden köşürmeymiz. Sünkti ğoy. Her kim özünün nusqasında jazsın. Al sattılık onda sizlerge. Bastandır. Айдар, мына сиқырлы тасың маған да жақсы болды ғой. Баған, сен менің досымсың ғой. Мен саған әрдайым көмектесем. Солай деңдер. Айдар, ақыры білдім ау сенің құпияңды. Міне сен не үшін вундеркинг болып жүрсің. Тасың мықты екен, тіпті достарыңа да көмектесіп жатсың. Не айтып жатсың? Қайдағы тас? Қойындаршы балдар. Мен бәрін білемін. Айдар негізі басы істемейтін, ақымақ, бұзық бала. Неге аяқ астынан вундеркинг болып қалды десем. Я, Лия, не айтып жатсың? Сендер екеуің де ақымақсыңдар. Барлығына өздеріңді ақылды қылып көрсеткілерің келді, я? Мен сендерді барлығын айтып беремін. Алия, келісейік. Нені келіспексіңдер? Құпияң ашылды. Енді бәрі сенің вундеркинг емес, ақымақ екеніңді білетін болады. Әлі, біз дос емеспіз бе? Дос? Мен сенімен ешқашан да дос болмағанмын. Жай сенің құпияңды ашу үшін ғана дос болып сені алдадым. Айдар, бұл қызға сенбе деп ескертіп едім ғой. Көш, одан да келсек. Не қалайсың? Маған ешнәрсе керек емес. Мен сенің құпияңды бәріне айтып, абыройыңды төгемін. Мен кеттім. Айдар!
Айдар! Не істеп қойдым? Иван, не істеп қойдым? Қазір уайымдама, орнына келтірем. Айдар, енді не істейміз? Айдар, не істедің мені? Болды, ез орныма қайтар. Әйтпесе бар ғой. Сені барлығын айтып берем. Бол тез орныма қайтар. Я, қазір. Әле, сыламаш. Қазір. Болмай жатыр. Неге болмай жатыр? Менімше күн бұлтты. Бұлттың не қатысы бар тасқа? Егер аспанды бұлт қаптаса, тастың күші әлсірейді. Бұл не дегенмен, аспаннан келген тас қой. Метеорит. Қара бұлт аспанды жауып қояды. Галактикамен байланыс үзіледі. Сондықтан тас демей қалады. Енді әлен қалай қалпына келтіреміз? Бұлт ашылған күтеміз а? Білмеймін, сол кішкене күтеміз ау. Менде бір ой бар. Қандай? Қазір Аляны өзімізбен бірге алып кетеміз. Кешке дейін сенің үйіңде отыра тұрамыз. Сол кезде бір мәнісі шығып қалар. Ал қазір бұл жерде біреу-міреу көріп қояды. Бекерге бәлеге қаламыз. Есігім. Қазір мен сөмкеме салайық. Әле. Тиіспе маған. Не істемекшісің? Әле, сен бүгін өз қалпың келесің. Немесе ертең... Жоқ, жоқ. Тиіспе маған. Жіберіңдер. Әйтпесе бәріне айтамын. Жіберіңдер деймін. Жай, ұстан, жай. Анашым, біз келдік, қасымда досым бар. О, Айдара балам, келдіңдер ма? Баха досым да келіпті ғой. Қалайсыңдар? Жақсы, саламатсыз. Айдардың бір құпияны жасыратыны анық. Ол не тас екен? Айдар оңайлық пен таланты болмайтынына көзім жетті. Балам, досыңды асханаға апар. Шай ішіңдер, қарның ашып қалған болар. Мен қайтсам де бұның түбіне жетуім қажет. Жай қойсам болады ғой сөмкеңді. Кешір, өтінем. Байқамай қалдым. Айдар, тез менің орныма қайтар. Бол тез. Не істеймісің? Тез менің орныма қайтар деймін. Білесің бе әйтпесе не істейтініңді? Ауа райын жақсы болған күтеміз енді. Қарным ашып кетті. Мүмкін шай ішіп қайтамыз? Иә, шай ішіп тамақ жеп қайтпасақ болмайды. Күтіп отырсақ, уақыт өтпей кетеді. Кеттік. Мен ше, мені аш қалдырайын деп жатсыңдар ма? Ой, менің де қарным аш. Ей, қазір. Нан не істейміз? Наға сау аламыз. Секір.
Anaşım. Ау, балам. Біз өзіміз бақ екеміз отырып шай іше берейік. Сіз бара беріңіз. Жоға, үйге қонақ келгенде мен қалай кетем? Баға кел, шай ішіңдер, қарындарың ашып қалған болар. А, айтпақшы, емтихандарың қалай болды? Қиналмадыңдар ма? Жоға, қасымызда Айдарды досымыз тұрғанда бізге қиындау жоқ қой? Шарайсыңдар. Қазір кезең оқып білім алатын уақыттарың. Оқыңдар, білім алыңдар. Ертең мықты жігіт болып өсесіңдер. Иә, анашым, дұрыс айтасың. Анашым, енді бақ екеуміз оңаша қалып шай іше берейік. Сіз жұмыстарыңыздан қалмаңыз. Ойбой, менің балам жігіт болып қапты. Жарайды, өздеріңе әңгімелерің бар сияқты. Келіңдер, отыра қойыңдар. Жарайды, мен кеттім. Су. А? Едім. Едесің? Су бер деймін. Мә, іш суыңды. Мен бұны қалай ішемін? Қалай ішемін дейді. А. Ой, енді сен ешкім көріп қоймау керек қой? Мен білмеймін іштен. Мә, тез іш. Көрсін, сендердің не істегендеріңді. Маған бәрібір. Суымды ішіп алайын. Едесің? А? А? Балам? А? Бәрі дұрыс па? Иә, иә. Иә. Біреудің шиқылдаған дауысы шығып жатыр ма? А, жай мен телефоным. А, жарайды онда, жақсы. Иә, болды. Енді, Алия, ауа райын жақсы болған күтуіміз керек. Енді күн шыққанын күтейік. Ұзақ күтетін сияқтымыз ғой. Ал бүгін күн шықпаса ше, не істейміз? Енді. Енді сен жаман сөз айтпасай? Иә. Бірақ мен де сол жырақ мазалап тұр. Мынау қара бұлтта кетсе ғой. Бұл тез орныма қайтарыңдар. Сендер бар ғой, оңбағансыңдар. Бәсе, тақсың күшіне сен, біресе вундеркинг болып, біресе супермен болып кеттіңдер. Негізі сендер қорқақсыңдар тасқа сенген. Бұған күштерің жоқ сендердің. Әлі жыламаш, бәрі жақсы болады. Тек кішкене шыдаш. Не істесек болады? Ау, анашым. Балам, не есік жауап алғансың? Шай ішіп болдыңдар ма? Иә, иә. Өте дәмді болды. Ас болсын. Рахмет. Онда жарайды, кешкі асқа мен дүкенге барып келейін, ақыл ма? Иә. Адамның көзіне қарайсың. Сен мен амандасқанда, сен оның көзіне қарайсың. Оның қаяққа кіретінін, аяққа жабыспайтынын, жақсатын бар білетін осы ма? Бұл маған түгіміз қой. Марат, сен нұржүз секілді істей алмайсың да ғой, қойсай. Мен қолымнан бәрі келеді. Нұржүз күрес тәсілдерін істейтін болса, істейтін шығар. Бірақ ол мен сияқты жігіттің сұлтанымыз. Марат, өзінше болмаш. Көп мақтадың ғой өзіңді. Қане, мықты болсаң, көрсетші күрес тәсілін. Қара, істейм. Айттым ғой саған, бәрі істей алмайсың сен. Ал сендер, турникке тартылмайсыңдар. Е? Кім айтты оны саған? Мен айт. Жарыс көресің ме? Мен өзіме сендімін. Нұржігіт қорқып тұрған сияқты ғой. Кім қорқып тұр? Қане, жүр кеттік турникке. Жарысамыз. Жүр кеттік. Жүр кеттік. Сенмен жарысамын дейді ғой. Былай отыра беруге болмайды. Бірдеңе қарастырайық. Қайдан қарастырасың? Барлығы мына ауа райына байланысты болып тұр ғой. Менің атым.
Не дейсін? А? Енді осылай қалып кетсемші. Ой, Әлия, саған айттым ғой. Бұлай қалмайсың. Кішкене күтші. Тұрш. Қыздар, қыздар, жүріңдер сыртқа. Не болды? Не болды? Нұр жігіт пен жігіт Сұлтан Мұрат жаттығы жасаудан жарысып жатыр. Қой. Қыздар, қыздар, жүнде барып көрейік та. Кеттік. Кеттік. Арай, не болды? Неге есіктерің жауып ағасыңдар? Ой, біз сабақ істеп жатырмыз. Жағаласпашы, бар анама көмектес. Сендер тыныш сабақ оқып отыра беріңдер, ал мен тыныш компьютер ойнап отырамын. Компьютер бос емес. Мен сонымен сабақ істеп жатырмын ғой. Алдамашы? Алдамаймын. Қане, кіріп көрейінші? Ой, арай, баш, кіргізбеймін бәрібір. Бар анама көмектес дедім ғой. Мен сені қазір анашыма айтып беремін. Ой, айта берші бар. Кете бер. Көмектесе анама. Қарнасын қырсық екен. Кешір. Анашым, Айдарлар не істеп жатыр? Сабаққа дайындалып отыр қызым. Айдарға айтыңызшы, маған компьютерді берсін. Қызым, оларға кедергі жасамай-ақ қой. Сабақтарына жақсылап дайындалсын. Олар сабаққа дайындалып жатқан жоқ. Олар таспен ойнап отыр. Таспен? Ағаң таспен ойнайтын болған ба? Иә, Айдардың сықырлы тасы бар. Ол достарына мақтанып жатыр. Жарайды қызым. Кедергі жасамай-ақ одан да алма жейміз. Иә? Алма же. Сәлем достар, қалайсыздар? Сіздермен бірге мен Марал. Міне, мұна менің мектебім. Менің мектебім өте әдемі, керемет. Міне, қараңыздар, біздің мектепте бейзалы бар. Мен қазір бейзалынан шықтым. Менің құрбыларым сыныптағы Марат пен Нұржігіттің жаттығу жарысына кетті. Ал мен қазір сонда барамын. Менмен бірге болыңыздар. Лүпілді аямаңыздар. Мен сіздерді жақсы көрем. Достар, мен кешіріңдерші. Неге олай дейсің? Мойындағанда елдік. Мен шынымен де сендерден кешірім сұрап тұрмын, Әлия Баха. Егер тас болмағанда, қазір Әлия кішкентай болып отбасы еді, және біз мына жерде болмайтын едік. Сондықтан кешіріңдерші мен. Мен де ерекше болғым келді. Мектепте мықты болғым келді. Алдындары мен жай бұзық, тыңдамайтын Айдар болдым. Мен сен сияқты ақылды, Әлия сияқты үздік болғым келді. Апайлардан жақсы сөз естігім келді. Және ниетіме жеттім, бірақ асып кеттім. Кешіріңдерші мен. Неге олай дейсің, Айдар? Сен әрқашан да біздің досымызсың. Мен де кешіріңдер. Айдардың менен озып кеткен көре алмай кеттім. Ал сосын оған кедергі жасап жүрдім. Өйткені Айдар менің орнымды алып қойғандай болды. Егер менің осы мінезім болмаса, қазір мен осылай кішкентай болып тұрмас едім. Олай деме, Әлия. Бәрі жақсы болады. Сабаққа ғана жақсы ма десем? Адам кешілікке де жақсы кезің ғой? Айдар, мен сенің құпияңды ешкімге айтпаймын. Бірақ сен де тасыңа сене бермей, өз басыңды істетсей. Дұрыс айтасың.
Не болды, жігіттер? Айдар, күн шығып қайттан кіріп жатыр. Мүмкін тасын әсер етуі мүмкін ғой. Тексеріп көрсейші. Білмеймін. Мен бір тексеріп көрейін. Әлия дайынсың ба? Иә, қазір. Тоқта, тағы бір. Болмай жатыр. Енді қайттық. Кеше бат қалатын болды. Сонда ертеңге қалайын деп тұр ма? Жаман сөз айтпа. Менің атаным ойымдайды ғой. Енді ертеңде ауырай осылай болса, сен кішкентай қалпында қалып қаласың ғой. Әлия, жылаттың ән. Өй, мен жаман сөз айтқаным жоқ қой. Ой, қойшы бұл. Әлия, жылай бермеш, бәрі жақсы болады. Бір амалын табамыз. Күнде шығып қалады қазір. Бос уақытыңызды пайдаланып, сабағыңызды істейік. Мүмкін күнде шығып қалар. Жарайды. Ой, Айдар, сенің басың істемейді ғой тасың болмаса. Көрдің бе, Айдар, өз біліміңе сенуің керек, тасқа емес. Иә, дұрыс айтасың. Бұл мәселе емес. Мен саған көмектесемін. Рас па? Не болды? Компьютерді бермеймін. Мен компьютерге келген жоқ, мен ұялы телефоныма келдім. Кәні? Ана жақта. Ей! Сәлем. Сөйлейтін қуыршақ? Иә, иә, сөйлейтін қуыршақ баш. Ей! Арай! Арай! Ма, ал! Аш! Қойшы болды. Мен сені қожа ойнап жатқанымды анашыма айтып беремін. Тоғыз! Он! Алға, бір жігіт! Он бір! Кім жеңер екен? Бұл жігіт пе, әлде жігіт сұлтаны Марат па? Сен мені мазақ қылу үшін түсіріп жатырсың ба? Жоға, мен жай естелік үшін ғой. Естелікті сапқан екенсің, ақымақ десе. Омбағын. Баха, ешқандай ұялы телефон-мелефонға түсірмекші. Бүгін мүлде әлеуметтік желіге кірмей ақ қояқшы. Тыныштық керек. Әлия, қыз ғой неткенмен. Ренжітіп аламыз. Егер менің осы халімді әлеуметтік желіге салатын болсаң, кешірмеймін сені. Иә, дұрыс айтасың. Кешірші мен, Әлия, мен білмей қалдым. Ой, мынау қара болды. Не істейміз? Анашым. Ау, қызым. Аналарда бар емес па, сөйлейтін кішкентай қуыршақ бар. Және ол тура адамға ұқсайды. Аға, жарайды. Сөйлесе берсін. Сабақтарына керек шығар. Анашым, шын айтам, олар сабақ оқып отқан жоқ. Олар сонымен сөйлесіп отыр. Қоя бер, қызым. Жүр одында маған тамақ дайындауға көмектес. Жарайды. Екеміз тамақ дайындайық. Бүгінгі жарыстың жеңімпазы кім деп ойлайсыздар? Ол әрине Марат. Жарайсыңдар, жігіттер. Ең бастысы достық жеңді. Мен сені тартылудан мойындаймын ұтылғанымды. Ал бірақ күрестен мен жеңемін. Жарайды, мен онда мойындаймын.
жігіттер. Тойлай. Айдар. Оо, күн шықты. Алақай! Тасында. Алтасында. Тасымда? Жоқ тас. Не? Қалай жоқ. Арай алды. Мә! Кім тасын? Білмеймін. Мә, қайда қойдым? Айдар, ақымақ дейсі. Бол тез қайтар мені орныма. Әй, жоқ, ойнап жатырмын, жыламаш әле. Міне, тас міне. Ой, Айдар! Ақымақ оңбаған дейсі. Тез үлкетенді мені. Қазір кейін көрсетем мен саған. Бол, бол. Тез болсай уақытты жоғалтпай. Дос болған әтсіз. Балар, еп қат шулап жатсыңдар. Әле? Сен Әле емессің бе? Е, сәлеметсің бе? Сәлеметсің. Қашан келдің? Ра, ол жаңа сіздер жа сыртқа шығып кеткен кезде келген. Бала, мен дүкенге бардым да келдім ғой. Ешкімді көрмедім. Жоқ. Байқамай қалған шығарсыз, мен де сізді көрмедім. Иә. Жарайды, балам. Достарымның қатары көбейін деп той. Иә. Жақсы. Шуламаңдар, жарай ма? Қайтсен де түбіне жетемін. Бірақ бүгінгі осы жетер. Ата! Уа, айна байын. Қайдан келіп қалдың балам, а? Қайдан жүрсің? Сізді сағынып келіп қалдым. Мен де сені сағындым, айна байын. Ата! Ау? Мен жалғыз емеспін. Қараңызшы, мен кімдерді ертіп әкелдім? Кімді? Әке. Ата бар ма екен? Ата! Ата! Балам ау. Әкешім. Балам, айналайын. Кешірші. Мен ақымақ ұлыңды кешірші. Олай айтпа, балам. Сендің мені кешірші. Не болды, неге жылап жатсын? Іштей көңілім босап кетті. Иә, жігіттер, менің де көңілім босап кетті. Кеттік жүрейікші. Самат, саған не жоқ? Атаның ұлы мен немересімен қауышқанына мен қуаныштымын. Бармай-ақ қоямыз ол. Қайттық ба? Иә, жүріңіз. Қайттық, кейінірек келерміз. Айдар, балалар,
Сендерге үлкен рахмет. Біз жоқта атаны жалғызсыратпай көмектескендеріңе рахмет. Фердаус, неге сен қаласың? Оға жоқ. Не ғой? Бұл не деген? Біз атаның қасына үнемі табылып тұрамыз. Ал сен бара бер. Келесі жолы өтерміз. Көріскенше. Сау бол. Сау болыңдар. Сау.